Tipra hastai ganangoina jotono sawimana je sawimano je gonda tisha kisasa sa lai thangjago je oroni bru khoroksa tongnai haikaba pore wi tongnai jotono sawimano pore meshot riya mungwina bo khoroksa charaitetina lekha porai tomuni phiaba bono bui walai le tomo jagabo bo mana khainani thangthani wono mai kono kubun bosoni borok rok tini bono dole wi ka phelai wi la soke boni langma choi thamni blaina mangpri kotor mai kono tini asogui tonglia killa te pramota songbono jasti sambuine tini sanja jorani homsang reri khlaimani mangpri mai kono tini o homsang reli bo o te pramotha hai kaba killa ni te pramotha adong songtini blaina kha dumjak te jasti sam laimani mangpri khai sok phaya jodi justice kam kemaya ka agame dino khai hai bro kotor reli khlainai hai ka choba bon khanai ni mangpri khai sok phaya nai nei gidi tini o reli tam koksa Joto social media nai tonai rokno tei sini loge oro phaibai nai sini killa block committee tini sing sini taku parmeshwar yang gonda toisabo bo buini jati melawo buini jati toklaima jagabo khagmawo khagnai no si ulta tokthar asuk sini borok no borok kom khenukha khagwa sasi single ma khagliya khak phasi bonosi ulta tokthar paile tini haini bangoi chung belaikhe khak khamkha belaikhe tabongni je poristiti no sajagya ngoi chung tini sini killa block committee chung organize khaikha homsang rally u rally chung omonu message roanaibu sini tiprawo te omo haikhe sini borok roni uporo je otto sarangmani jodi si ngna ke chung te sojjo khaya belai laila ha it's right time sung omo haino sung right answer rowani tini haini bangoi no sung u rally organize ke hambai culprit songtabo jora 4 jona se arrest khopu nge oroto mob lynching si khale kha borok nge mob lynching hai sini borok nokhe nugla ke si hai palpal kuthui bulaila ke je bunai je inside khainai joto no tini arrest ngui borok life imprisonment de tabok to katal niyom khe rojak je life imprison means throughout until death sentence nai ha khe phasi ngani omo hai help khaiwana sa humanitarian ground bo help khayang thangma sasi bono buthar khe singki human hisabe boini jadwalai pasi singla asu bukha ka ha oro sasi sing ha ke thangma bo sasi bono buthar khe sing tabok justice nai bo je buthar nai rok 50 jona je pa engtu borok rongjagwani engtu rongjagui boroni right saja death penalty borok no rowani engtu sini demand agami dino sara tripura wo जों जोंनि borok rok no जों सजाग खायबै जोंबो आलका स्टेप माना लायनाय देसा कट आन्दोलन मा थांलायनाय গ্রেফতার করতে হবে হত্যাকারীদের গ্রেফতার করতে হবে হত্যাকারীদের গ্রেফতার করতে হবে সংগ্রাম নইলে আন্দোলন নইলে বিক্ষোভ নইলে বিক্ষোভ ওয়াকরা লংবে ওয়াকরা লংবে গ্রামথা লংবে আইটিএম লংবে
গ্রেপ্তার করতে হবে সেই আঙ্কেল গ্রেপ্তারকারী ঘটতে হবে চলে খা